soovi korral on mul võimalik videot lisada ka kohe avalehele, ehk siis mitte avanevale uuele lehele, vaid kohe esilehele, mille pealt saame ka video käivitada. Selleks ma kasutan teist Moodle'i vahendit. Olen taas jällegi sektsioonis 8, lisavahend, ja kasutan nüüd vaheteksti. Tegemist on standardse Moodle'i vahendiga. Siia kasti võin lisada näiteks ette kirjutise ja seejärel kasutan taas antud juhul Moodle meedia nuppu, Finder Upload, otsin avaliku videot, valin selle, valin see fail, sisesta, kontrollin, et need ei oleks samal real, ja seejärel salvesta ja mine tagasi kursusele. Nüüd ma näen, et minu video kuvatakse kohe esilehel ja mul on võimalik see video siin esilehel ka käivitada. Tervitus! Panen pausi peale. Ja samamoodi ma saan selle video klikkida ka üle ekraani ja panen ka tähele, et siis selle video juhatab sisse see tekst, mille ma eelnevalt lisasin. Mõnel juhul on mõistlikum see tekst lisada peale seda, kui ma olen selle video lisanud. Sest muidu võib juhtuda, et Moodle lisab selle video topelt siia.